Pertanyaan baru satu, mungkin sempena 1 Desember. Hari ini 1 Desember. Pertanyaan yang datang hanya satu saja. Mungkin bertambah sebentar lagi. Ustaz akan baca dulu soalan di dalam Facebook. Ada 2 pertanyaan yang Ustaz perasan. Pertama sekali, salam Uday. Macam mana kita ingin bezakan di antara waktu isyraq dan waktu duha? Mohon pencerahan. Jazakallahu khairan. Isyraq dan duha. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Habis salat subuh, begitu masuk fajar sadiq, fajar yang sebenar, masuk waktu subuh. Ustaz ingin ingatkan kepada semua, dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla salatal fajri fahuwa fi dhimmatillah." Siapa yang melakukan salat fajar, yaitu salat subuh, maka dia di dalam jaminan Allah. Fi zimmatillah maknanya dalam jaminan Allah. Dia di dalam perlindungan Allah. Jangan sekali-kali kita marahi orang yang sudah buat salat subuh. Sampai begitu maknanya jaminan Allah. Malah dalam hadis tersebut disambung, siapa yang berbuat aniaya terhadap orang yang melakukan salat subuh, maka dia layak untuk mendapat murka Allah. Murka Allah. Siapa yang mengganggu orang yang telah melakukan salat subuh. Bukan subuh saja ya, semua salat. Tapi di situ disebut subuh karena subuhlah salat yang paling berat. Itu sebabnya beberapa hari yang lalu kita ada sebut cara mudah untuk melakukan salat subuh. Di dalam salah satu topik ada 10 kalau tidak salah tips untuk membolehkan kita mudah untuk bangun salat subuh. Kata ulama hadis, hadis itu tidak menyebut jama'atan. Man shalla salatal fajri jama'atan. Tidak ada disebut jama'atan, mesti berjamaah. Maknanya kaum ibu khasnya, orang yang salat di rumah sendirian pun dapat jaminan daripada Allah bila mereka melakukan salat subuh, tanpa menafikan bila dilakukan secara berjamaah di masjid atau di surau itu adalah lebih afdal. Tapi untuk mendapat jaminan Allah tidak disyaratkan mesti berjamaah. Satu berita gembira untuk kaum ibu. Okey, Ustaz tidak ditanya sebenarnya, cuma Ustaz teringat dengan kuliah subuh Ustaz hari Sabtu yang lalu. Maaf, hari Ahad yang lalu. Bagus kita share. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Begitu berakhirnya subuh, matahari muncul. Begitu berakhirnya waktu subuh, matahari muncul, itu namanya isyraq. Isyraq maknanya terbit matahari. Syuruq, isyraq maknanya terbit matahari. Yang masih merah itu syuruq. Habis subuh sehingga terbit matahari itu waktu haram. Terbit saja matahari disunatkan salat sunat isyraq.
Tapi apabila matahari itu sudah naik sepenggalahan, maknanya sudah mula muncul, tidak merah lagi, dan mula putih, itu namanya duha. Itu sebabnya setengah ulama dari India, pakar hadis dari India menyebut, salat sunat syuruk 2 rakaat, dia adalah salat sunat duha pada awal waktu. Ada pula yang menggunakan istilah itu. Tapi sebenarnya syuruk lain, duha lain. Dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim disebut, salatul awwabin adalah salat sunat duha yang dilakukan ketika matahari tinggi. Matahari tinggi. Jam 10, jam 11. Kata Nabi, itulah dia salat sunat awwabin. Bukan sebagaimana yang kita selalu dengar, salat sunat awwabin itu ada salat sunat di antara maghrib dengan isyak. Dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, salat sunat awwabin, Nabi gunakan istilah salat sunat awwabin ialah salat sunat duha yang dilakukan ketika unta melahirkan anaknya, lalu anak yang baru dilahirkan itu di padang pasir menggelitik kepanasan. Kalau sampai menggelitik kepanasan anak unta yang baru lahir, menunjukkan pasir dah mula panas. Yes, itu asalnya. Lalu kalau kata ulama hadis, maknanya salat sunat awwabin adalah salat sunat duha pada waktu yang pada masanya yang matahari yang agak tinggi. Inilah salat duha yang lebih afdal. Bukan makin awal makin afdal. Nah, salat duha kan berakhir sampai menjelang zuhur. Allahu a'lam. Ini yang dapat Ustaz jelaskan. Okey. Pertanyaan sekarang sudah bertambah menjadi 3. Ustaz tambah satu lagi pertanyaan yang Ustaz dapati dari WhatsApp. Baik, Ustaz tidak dapat pasti pertanyaan ini. Okey, kita langsung saja kepada pertanyaan di Facebook. Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya ada post di Facebook mengenai zikir Allahu yang tidak diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ada orang yang marah sebab dia kata tidak sebut nama Tuhan pun tak boleh. Sudah dijelaskan agar zikir atau ibadat ikut ittiba Nabi, ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi dia minta saya bagi tahu mana salah dia. Mohon bantuan penerangan dari Ustaz. Jazakallahu khairan. Bagus. Siapa kata salah? Tapi lihat ayatnya dulu. Dalam Al-Quran tak banyak menyebut. Antara lain firman Allah, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa idza sa'altahum man khalaqas samawati wal ard
La yaqulunna Allah. Bila kau tanya, hai Muhammad, kepada mereka penyembah berhala itu, siapa pencipta langit dan bumi? Mereka jawab, Allah. Tak salah. Nabi tak larang. Macam dalam bahasa kita. Ahmad, sini. Sini nak. Siapa yang mencipta Ahmad? Allah. Bukan ibu bapa ke? Bukan. Ibu bapa hanya penyebab saja. Ahmad jawab, Allah sebagai penciptanya. Tak salah. Wa may yudabbirul amr fasayaqulun Allah. Ini ayat yang lain. Bila kau tanya kepada penyembah berhala, siapakah yang mentadbir alam ini? Mereka jawab, Allah. Tak salah. Dah betul lah tu. Yang kita kata tak boleh ini, zikir. Zikir yang diajar oleh Nabi, semuanya lengkap. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Subhanallah. Maha Suci Allah. Alhamdulillah. Segala puji-pujian milik Allah. La haula wa la quwata illa billah. Tiada daya, tiada kekuatan kecuali dengan izin Allah. La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Nabi tidak pernah berzikir Allahu, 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 Allahu. Sebagaimana yang diamalkan oleh ahli tarikat hari ini. Itu bukan zikir yang diajar oleh Rasulullah. Sampai dipertanyakan, awak katakan Allah, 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 Allah. Apa maksud awak? Kalau disebut Allah, lalu disambung, boleh macam-macam sambung. Allah penidur, Allah lemah, Allah maha kuasa, Allah pelupa. Macam-macam boleh sambung. Tapi sambungannya itu kita confirm adalah sifat-sifat yang terpuji belaka. Subhanallah, Maha Suci Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Kalau sekedar menjawab, kita semua dicipta oleh siapa yang mencipta kita, siapa yang memberi kita rezeki, Allah. Boleh. Itu jawaban soalan. Sekarang yang kita hendak persoalkan ini, zikrullah macam itukah? Kalau awak mengatakan itu lebih afdal, mana hadisnya? Hadis yang ada dari Rasul sahih, afdalu zikri, la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal adalah la ilaha illallah. Nabi tak pernah sebut, afdalu zikri Allah. Afdalu zikri Allah. Tak pernah sebut. Ibadat mesti ittiba'ur Rasul. Bukan buat suka-suka hati. Itu sebabnya syarat diterima amal. Pertama, ikhlas lillah. Yang kedua, mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja yang menyebut la ilaha afdaluz zikri la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal la ilaha illallah. Coba dengar kisah ini. Nabi Musa mempunyai kelebihan yang tidak ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dia, Pak Ustaz? Nabi Musa boleh bercakap directly dengan Allah tanpa perantaraan malaikat. Itu sebabnya Musa dipanggil Kalimullah. Kalau Al-Quran kalamullah, perkataan Allah, ucapan Allah. Kalau Nabi Isa bin Maryam, kalimat Allah, karena Isa dicipta oleh Allah dengan kun fayakun, itu kalimat Allah.
Musa pula dipanggil Kalimullah, orang yang boleh bercakap direct dengan Allah. Nabi Muhammad dapat wahyu semuanya melalui malaikat Jibril. Pada satu hari Nabi Musa memohon pada Allah, "Ya Rabb, tolong berikan aku zikir yang paling afdal." Direct. Allah jawab, "Qul la ilaha illallah." Katakanlah, sebutlah la ilaha illallah. Musa bertanya lagi, tapi zikir itu telah dibaca oleh ramai orang. Ya Allah, aku minta yang special, yang lebih hebat daripada itu. Cuba dengar apa jawab Allah. Musa, jika di depanmu ada 2 daun timbangan, daun neraca, yang satu daun timbangan kau isi 7 lapis langit, 7 lapis bumi dalam pada satu daun timbangan. Dan yang satu lagi, kau letak la ilaha illallah. Yang ini 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Yang ini hanya kalimat la ilaha illallah, lalu kau timbang. Maka daun neraca yang padanya ada la ilaha illallah akan menjunam ke bawah, karena ia jauh lebih berat berbanding dengan 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Ini memberi isyarat. La ilaha illallah adalah zikir yang tidak ada tolok bandingannya, hebatnya. Tapi oleh orang tarikat, la ilaha illallah itu orang biasa. Orang yang dah tinggi makamnya cukup Allahu, Allahu, Allahu. Ada lagi, orang yang lebih tinggi daripada zikir Allahu, Allahu, bila dia baca pada hujungnya saja, hu, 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 kembali daripada Allahu, jadi ho, ho, ho. Ho apa? Holik. Inilah ajaran sesat. Segala ajaran tidak ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesat. Minta maaf kalau Ustaz terpaksa cakap macam itu. Puan beritahu saja macam itu. Kalau perlu video ini, beritahu pada dia. Ambil video kita ini. Dia ikut, alhamdulillah. Tak ikut, bukan urusan kita. Membuka hati seseorang itu kerja Allah. Okey. Itu yang dapat Ustaz jelaskan. Yang kedua, pertanyaan berikutnya dalam Facebook. Assalamualaikum Ustaz, apa maksud hadis yang sanadnya sahih li ghairihi? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadis sahih maknanya hadis, sanad ini maksudnya sandarannya. Sandarannya. Periwayat-periwayatnya itu orang yang tak boleh kita pertikaikan. Kuat ingatan, tak pernah berdusta. Itu di antara ciri-ciri rawi atau periwayat yang sahih. Dari A pada B, B pada C, itu maknanya sanad. Jamaknya, pluralnya isnad. Cuma sahih ini, ada sahih li zatihi, ada sahih li ghairihi. Li zatihi, dianya itu yang sahih.
li ghairihi, karena yang lain. Karena ada sokongan dari hadis-hadis yang lain. Itu yang setakat ini Ustaz tahu. Pokoknya sama-sama sahih dan boleh dijadikan sandaran dalam beramal. Wallahu a'lam. Yang ketiga, Assalamualaikum Uday. Haruskah saya bayar hutang puasa bapa saya yang tidak berpuasa beberapa tahun sebelum arwah meninggal dunia karena sakit? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Memang ada hadis, barang siapa meninggal dunia sedangkan dia tidak berpuasa semasa hayatnya dulu, maka hendaklah yang berpuasa itu ahli warisnya. Memang ada hadis. Tapi Ustaz cenderung pada pembahasan secara terperinci oleh Syekh Nasruddin Albani, seorang pakar hadis. Kata beliau, terhadap orang yang telah meninggal dunia lalu dia meninggalkan puasa, lihat puasanya puasa yang macam mana. Andai kata dia sakit, sehingga dia tidak mampu berpuasa, maka ahli warisnya cukup membayar fidyah sahaja. Coba lihat ayat 184 dari surat Al-Baqarah. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Bagi orang yang tidak berpuasa karena dia tidak mampu, hendaklah dia memberi fidyah kepada fakir miskin. 184 Al-Baqarah. Tidak mampu tak semestinya dia orang yang sudah lanjut usia. Tidak mampu kadang-kadang dia masih muda lagi, cuma punya sakit yang kronik. Kalau kanser dah sampai stage 4, dikesan oleh doktor dia ini tidak boleh berpuasa sebab perlu makan obat untuk bertahan. Walaupun umur masih 30 tahun. Termasuk orang yang tidak mampu, dan ke atas orang tersebut, andai kata meninggal dunia, ahli waris cukup bayar fidyah. Oh, kalau begitu tidak ada qada ke Pak Ustaz? Ada. Tapi itu dalam bab lain. Seorang anak gadis pernah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ibu saya pernah berlayar di lautan menuju ke suatu destinasi, naik bahtera, dilanda oleh ombak besar, hampir karam. Lalu ibu ketika itu bernazar, kalaulah aku sampai ke destinasi dengan selamat, kalaulah aku selamat sampai ke pelabuhan negeri yang dituju, aku akan berpuasa sekian hari. Maknanya itu puasa nazar. Bila aku selamat, aku akan berpuasa. Umpamanya seminggu ke, 2 minggu ke. Alhamdulillah, akhirnya ibu selamat.
sebelum beliau bayar nazarnya, beliau wafat. Lalu saya sebagai anaknya, perlukah berpuasa bagi pihak ibu? Nabi tanya, "Wahai anak, bagaimana pendapatmu jika ibumu ada hutang dengan sesama manusia?" Anak gadis menjawab, "Tentu saja saya wajib membayarnya, ya Rasulullah." Nah, kalaulah demikian, kamu mesti membayar hutang ibumu kepada sesama manusia, maka lebih-lebih lagi terhadap hutangmu, hutang ibumu kepada Allah. Oleh sebab itu, engkau mesti bayar puasa nazarnya itu. Ringkasnya, terhadap puasa Ramadan, cukup dibayar fidyah. Cuma kata para ulama, andai kata si anak ingin mengganti juga puasanya, bayar fidyah juga, itu adalah lebih baik. Tapi yang paling utama bayar fidyah. Tak perlu berpuasa. Tapi kalau ingin secara volunteer nak berpuasa juga, tidak ada salahnya. Tetapi terhadap nazar, itu mesti diqada. Tak cukup dengan fidyah. Wallahu a'lam. Nah, ada tambahan satu lagi. Pertanyaan yang keempat dalam Facebook, ingin tahu Pak Ustaz, bila kita dah tiap hari buat salat duha, sehari kita tidak buat, kena qada ke? Jawabnya tidak. Sebab ada riwayat mengatakan, kalau Nabi SAW sedang buat salat duha, seolah-olah beliau tak pernah meninggalkan salat duha. Tetapi kalau saya lihat Rasulullah tidak buat salat duha, seolah-olah saya beranggapan Rasulullah tak pernah buat salat duha. Maknanya salat duha ini sesekali Nabi pernah tinggalkan. Dan Nabi tidak qada'kan. Oleh sebab itu, sebaiknya kita buat salat duha. Dalam buku Ustaz, himpunan salat sunat Rasulullah, banyak disebut dalil-dalilnya. Antara lain, setiap manusia ada 360 ruas. Sendi, ruas. Setiap ruas itu perlu kepada sedekah. Subhanallah sedekah, Alhamdulillah sedekah, Allahu Akbar sedekah, La ilaha illallah sedekah. Kalau 300 zikir itu 360, baru semua sudah kita keluarkan sedekah seluruh tubuh. Sebab setiap ruas itu memerlukan sedekah. Setiap pagi. Tapi kata Nabi, bila seseorang itu melakukan salat duha 2 rakaat, cover, dah tertutup dah semua 360 sendi tersebut, dikeluarkan sedekah dengan 2 rakaat salat duha. Itu menunjukkan salat duha perlu dilakukan setiap pagi. Tapi tidak ada riwayat yang Nabi menyebut
bila tertinggal salat duha mesti diqada. Itu yang dapat Ustaz jawabkan untuk pagi ini. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.